Matheu kgaolo ke ya bosupa temana ke ya 24. Ka lebaka leo, e mong le e mong ya mamela dipolelo tseo tsa ka, mme a tla etsa ka tsona, nka mo tshwantsha ka monna ya bohlale, ya haileng ntlo ya hae letlapeng, mme pula ya theoha, phororo tsa tla, meya ya foka, ya otla ntlo eo, mme ha ya ka yawa, ka hobane motheo wa yona o le letlapeng. Mona mo re balang teng letsatsing la kajeno, re kopana le qetello ya ditaba tsa Morena Jesu Kriste. Ditaba tsena tseo re fihlang qetellong ya tsona kapa re seng re di nka qetellong ya tsona, ke ditaba tseo Morena Jesu a neng a di diella ha a ne a ruta ditaba tsa thuto ya thabeng. Le tla hopola ditabeng tseno tsa thuto ya thabeng ho na le ditaba tse ngata tseo Morena Jesu a di buileng tsa ho lehlohonolo le eng kaofela ha tsona. Mme mo re balang teng letsatsing la kajeno, re fihlela mantswe ao Morena Jesu a reng ka lebaka leo. Mme ke mo o tla ipotsa hore na ke ka lebaka lefeng na lena leo ho buang ka lona mona. Morena Jesu o re, ya utlwang dipolelo tsa ka mme a etsa ka tsona. Ebile o re ya utlwang dipolelo tseo tsa ka mme a etsa ka tsona. Ho na le ditaba tsena tseo re buang ka tsona letsatsing la kajeno, hantle mo di qalang teng ke mane verse 12 kapa 13 haeba ha ke fose. Moo Morena Jesu a buang mantswe ana a reng, o bua dintho tse pedi mono, o re kenang ka monyako o patisaneng, ebile o bua taba e nngwe hape, o re le ke le hlokomele baruti le ba profeta ba bohata. Ditaba tseno tse hlayang ka tlasa teng kaofela ha tsona tseo Morena Jesu a ntse a leka ho lokodisa ditaba. Ya pele, ntlha ya ho kena ka monyako o patisaneng. Ya bobedi, ya ho ela hloko ba profeta ba bohata. O fihla a qetella ka mantswe ana mona verse 24 mona. O re ka lebaka leo, motho ya utlwang dipolelo tsa ka mme a etsa ka tsona, ke tla mo tshwantsha le monna kapa ke mo tshwantsha le monna ya aileng ntlo ya hae letlapeng. Morena Jesu Kriste ya boka ya holo. A ko tswela pele mme o qetele verse eno. Yes. Mme pula ya theoha, phororo tsa tla, le meya ya foka, ya otla ntlo eo, mme ha ya ka yawa, ka hobane motheo wa yona o le letlapeng. 26. Empa e mong le e mong ya mamelang dipolelo tseo tsa ka, mme a sa etse ka tsona, a ka tshwantshwa le monna ya lewatla, ya aileng ntlo ya hae lehlabatheng. Mme pula ya theoha, phororo tsa tla, le meya ya foka, mme ntlo eo, ya otla ntlo eo, mme ya wa. Mme ho wa ha yona, ya eba ho hoholoholo. O ko bale 28. Ya re ha Jesu a qetile dipolelo tseo, matshwele a tswaka thuto ya hae. Ya re ha Jesu a qetile dipolelo tseo, matshwele a tsota dithuto tsa hae. Morena Jesu Kriste ya boka ya holo. Mona re utlwa Morena Jesu a bua ka batho ba babedi ba batlang ba etsa ditaba tse tshwanang. Re utlwa hona le batho ba babedi ba mametseng. Batho bana ba le babedi ba entse ntho e ntle ya ho mamela. Ebile hape batho ba babedi bao Morena Jesu a buang ka bona ba etsa ntho e ntle ya ho aha.
e le hore ho na le ho bapisa batho ba babedi ba tshwanang ka hore ba mametse, ebile ho na le ho bapisa batho ba babedi ba tshwanang ka hore ba aha. Bona batho ba etsang ntho e ntle ba mametseng, ba bile hape ba etsang ntho e ntle ba aha. Morena Jesu Kriste a boko ya holo. Empa re fumana phapang kae ha Morena Jesu a hlalosa ditaba tsena tsa batho ba babedi, bana ba ahang le ba mametseng. Morena Jesu Kriste a boko ya holo. Ditaba tseo re di balang mona, Morena Jesu o na buile ditaba tse ngata tse neng di laya batho bana, tse neng di kgalema batho bana, matshwele a mangata-ngata a neng a mo mametse letsatsing la kajeno, letsatsing leo. Ha ke tsebe hore na Morena Jesu o ne a hlokometse hore batho ba tseba ho mamela, empa bothata ke hore ba yo etsa dintho tseo ba di utlwileng. O la utlwa motho ha utlwile taba, ha tloa mono a tloa a kgotsa re nthena ke lo e kenya tshebetsong, e re ha qeta ho furalla mono ebe ha ona le ntho e le nngwe ya e kenyang tshebetsong. Morena Jesu Kriste a boko ya holo. Re na le batho ba mefuta e fapaneng. A ko re ke bua ka batho bana ba bohlale bao Morena Jesu a mentionang bohlale mona. Ho na le batho ba bohlale ba mekgahlelo e mmedi lefatsheng le re phelang ho lona. Morena Jesu Kriste a boko ya holo. Bohlale ba batho bo ho na le motho ya bohlale yao e reng ha ke bua taba mona, ha tswela mona a tswa tsamaya a ka pheta letere e nngwe le e nngwe eo ke e buileng. Motho yao o bohlale hobane kelello ya hae e tseba ho tshwara ntho e nngwe le e nngwe ye buweng. Morena Jesu Kriste a boko ya holo. Batho bano ba ka o qokela ntho e nngwe le e nngwe ye buweng, le hore na ho buweng ya re wena o ntso meneka ya sohle se buweng. Morena Jesu Kriste a boko ya holo. Ha ke ne ke ruta bana, ho na le ngwana e monyaneng a le bohlale tjena, ha ke tsebe na ke tla re ke bohlale kapa keng. Ha ke ne ke mo file di notes, ha ke ne ke botsa potso, o na mpha ditaba tseno kaofela ha tsona, haeba ke hlalositse taba ena ka serapa kaofela, le hore na ntlha e nngwe potsong ya ka mona o na mpha serapa seno kaofela, a senke a sebe ka mono, ebe ke lo tshwaya. E le bohlale ba hae bo. Okay. Batho ba bang bohlale ba bona, kapa ke re batho bana ba bohlale bana, ho na le dintho tse etsang phapang dipakeng tsa batho bana ba bohlale bana. Ho na le motho ya ka dulang fatshe a nahana ntho, a batla ka maikutlo a matle, empa motho eo ho senang le ka mohla o le mong yao maikutlo ao a hae a matle a tlang ho mo sebeletsa. Bohlale ba hae ke ba ho fana ka di-idea-re, empa ha tsebe ho kenya tshebetsong di-idea-re tsa tlang ka tsona. Wa nkutlwa ke? Okay. Ho na le bohlale bo bong hape bo tjena. Batho bana ha o shwa hore na ke motho ya bohlale, empa o phela ka ho mamela di-idea-re tsa batho ba bang. E re ha tloa mono yena o motle ka ho kenya tshebetsong ntho ya e mametseng. Morena Jesu Kriste a boko ya holo. Re na le mekgahlelo yao ya batho ba bohlale e re e fumanang lefatsheng mona. Batho ba tsebang ho tla ka di-idea-re empa ba sa tsebe ho implementa. Ebe ho na le batho ba bang ba tsebang ho implementa di-idea-re tse seng tsa bona. Ene ho batho bana ba babedi bana le ha ba le bohlale ba le babedi, motho ya atlehang haholo ke enwa ya tsebang ho kenya tshebetsong ditaba tsena. Ke tseba banna ba bang ya reng ha le dutse fatshe le bona ba o fe di-idea-re tse ngata tsa bophelo, mokgwa o iphedisa, e re ha o tloha mono o di nka o di kenya tshebetsong, ebe wa phela empa yena ebe o ntsa setse mane. Ha le kopana hape a tle ka tse ding hape di-idea. Okay. All right. Okay, mate. O se mo hlalositse. Re na le batho ba tsebang ho mamela, e le mekgahlelo e mmedi eo Morena Jesu a buileng ka yona mona. Ho na le batho ba tsebang ho mamela ha ba tloha mono ba yo kenya tshebetsong taba eo ba e mametseng.
ho na le ba tsebang ho mamela ba be ba tshware empa ba keke ba kenya tshebetsong taba yeno yeo ba e utlwileng. Morena Jesu o bua le phutheho e kgolohadi mona ya batho ba mo mametseng. Mme ha ka bona o ela hloko taba ya hore ha ga batho bana ba bang ba ntse ba kgotsa fela mona o kwa taba tsa monna ena, o kwa taba tsa monna ena, ha ba furalla mono e ka re le ho ka monna ena ha ona taba tsa di utlwileng. Ba balla ha ba keke ba kgotsa ha kalokalo empa ha ba furalla mono o tla bona ka diketso hore hele motho ena o utlwile. Morena Jesu Kriste a boka ya ho ka go ke ya modimo. Re na le mokgahlelo e mmedi ya batho ka hara ba mametseng. Ha ga batho ba mametseng ka hara kereke. Re na le mokgahlelo wa pele wa batho ba mametseng empa ba keke ba kenya tshebetsong ditaba tseo ba di mametseng. Re na le mokgahlelo wa bobedi wa batho ba mametseng ba lo kenya tshebetsong ditaba tseo ba di mametseng. Ke ka lebaka lena ka hara kereke re na le mekgahlelo e mmedi ya batho. Re na le batho ba sokolohang, re na le hape le batho ba sa sokoloheng. Ene batho bana ba le babedi bohle ba sokolohang le ba sa sokolohang. Utlwisise hore batho bana ba utlwile polelo e le nngwe, ba utlwile polelo e tshwanang, e reng sokolohang, e reng bakang. Empa ha ka bona ho na le ba tla sokoloha ebile ho na le ba kekeng ba sokoloha. Ke bua ka hara kereke in general. Morena Jesu Kriste a boka ya ho. Morena Jesu Kriste a boka. Bagatua Morena Jesu o bua le batho bana ditaba tsena tsa hore kenang ka monyako o patisaneng. O ba fa hore ho na le menyako e mmedi. O mong ke o hebehebe, o mong ke o patisaneng. Mme ke re ho lona kenang ka o patisaneng. Ha re ho bona batlang hore na ona o patisaneng o sa jwang hore le tseba ho kena. O re le kene ka ona o ntse o patisane jwalo. O ntse o bonahala e ka o thata jwalo ho kena. Ehlile ke ona mo re lo kena teng. Ke dumela ha Morena Jesu ne a bua ka menyako e mmedi o patisaneng le o hebehebe. Le pele a ka fihla tabeng tsena tsa hore a kgothaletse hore na batho ba kene ka ofeng. Batho ba ne sentse ba tshotse pelong tsa bona hore nna ke tla kena ka wanene o patisaneng o hebehebe hobane wona o patisaneng e ka nna ba kena kgona ho tsamaya hantle. Hobane ke hobane botho ba rona ka nako tsohle bo inahanela, bo ipaballa, bo batla hore na ke ho kae bo bo ka phelang ha monate. Le nna neng ka inahana taba e. A bua ka menyako e mmedi o mosesane lo sephara e ka nnete. Ho mosesane kampane ke ya ko wa no sephara wa. Morena Jesu Kriste a boka ya ho. Morena Jesu Kriste a boka. Ebile hore ho bona le hlokomele ba profeta ba bohata. Ke dumela hore Morena Jesu na santsa tseba ka nako eno hore batho ba rata ba profeta. Mme haeba batho ba rata ba profeta, e mong e tla re ha utlwa mo profeta ka nqena, o tla ba thomellai a ile mo profeta. Ha utlwa hore hona le ka ngo profeta hore a ba pakame fatshe ka nqena, ebe lai o ile o ya na profeta a ba pakame fatshe. Ha utlwa hore na profeta ka nqena a bile a fana ka lejwa la Tafita, ebe o re lai o ile o ya ne e mong. Jesu a sa hlokomedisa batho ka nako eno hore la le ha le rata ba profeta mare le hlokomele ho na le ba bohata. Hele taba ena ya batho ba ratang ba profeta ha e qale tsatsing. Ala khale taba ena sententha le mehleng ya Jesu batho ne sentse ba rata ba profeta. Jale Jesu a tlameha ba jwetsa hore hele ha le ba rata kalo empa le hlokomele ba bohata. Ha se mpe o ba rata fela jwale le hlokomele ba bohata. Morena Jesu Kriste a boka ya ho. E re kena ditabeng tsena tse Morena Jesu a di buang.
mona mo re balang letsatsing la kajeno. Mona mo re balang letsatsing la kajeno, mo Jesu a reng motho ya etsang ka dipolelo tseo tsa ka, ya utlwang a bile a etsa ka dipolelo tseo tsa ka, ke mo tshwantsha le motho ya bohlale. O tle o hlokomele hore bohlale, lentswe leo bohlale le sebedisitsweng mono ke lentswe le bolelang motho ya mamelang a bile a phesuwa kapa a leka ka matla ohle ho etsa se. O fapane le motho yane ya bohlale ya mamelang empa a keke a etsa ditaba tseo a di jwetsitsweng. Morena Jesu Kriste ya bokwe. E le hore motho ya o Morena Jesu a buang ka yona mona ke motho ya bohlale. Motho yena ya bohlale dintho tseo a di utlwileng o a di nka mme o di kenya tshebetsong. O tsamaya ka dipolelo tsa Morena Jesu, mme ka nako tsohle o dula a ntse a hopola hore na hana Jesu o itseng, ha hopola taba yeo Jesu a e buileng, o a ikama ka hore na ke ntse ke tsamaya mehatong yeo Jesu a buileng ka yona na. Mme ha hlokomela hore e ka re ke lahlile leoto, o a kgutlela morao ho Morena, ntshwarele ke kgutlela mehatong ya hao. Motho ya bohlale, motho ya bohlale ke motho ya dulang a sokoloha letsatsi le letsatsi. So letsatsi le letsatsi, ha ona mohla a qetileng ho sokoloha, empa ka nako tsohle o dula a ntse a sokoloha hobane o dula a nahana dipolelo tseo Morena Jesu a di buileng letsatsi le letsatsi. Morena Jesu Kriste ya bokwe ya ho. Morena Jesu o tshwantsha motho enwa ya utlwang taba tsena a di kenya tshebetsong, o di tshwantsha le monna ya ahang ntlo, a bile a e aha letlapeng. Ka nako nngwe o ka ipotsa hore na motho ya ahang ntlo hodima lejwe hantle Jesu mo le ka hore na wa hlokomela hore motho eo ya pele motheo wa hae haeba o tla atleha o aha ha o tlo ba bobebe. Na wa hlokomela hore motho eo motheo wa hae haeba o tla atleha ho shika foundation o tlo nka nako e telele. Ebile re na le motho wa bobedi yane ya lewatla ya utlwang dipolelo empa a sa etse ka tsona. Ho thwe o aha ntlo ya hae lehlabathing. Motho ya aha lehlabathing, he Morena, o a hlokomela hore lehlabathing o tjheka motheo ho bobebe, ebile ho keke ha o nka nakonyana e seng kae ho tjheka moo. O utlwa o so tjhekile motheo wa aha hobane utlwa hore ke tjhekile ke lehlabathing. E le hore ho motho ena ho aha ho yena ebile ntho e bobebe, empa motho yane ho yena ho aha ya ba ntho bobebe. Lefatshe la Israele le na le dibaka tse lehwatata, mme re a tseba hore lehwatateng ho na le lehlabathe le lengata, ebile hape le na le dibaka tse batlang le dithabanyana, mme re a tseba hore dithaba di tumme ka majwe. Batho ba neng ba dula dibakeng tseno tse lehwatata ka nako eno ka lebaka la hobane ke lefatshe le tummeng ka meya e mengata. Wa hopola neng ene re ha o palangwa sekepe se tlohang kae se ya kae moya wa teng o tsukutla kepe sena hore o batla o se diela fatshe o se timetsa ka lewatleng. Ke sebaka se pela lewatle, mme dibaka tse pela lewatle di tsebahala ka meya e matla. Hape ke sebaka se nang le lehlabathe le lengata. Batho ba neng ba aha mono ba ne ba tlameha hore ha ba aha ba check foundation e tlase, ba be ba yo fihla mo letlapa le leng hona teng. E ne re ha motho a fihlile mo lejwe lena le lengata le leng hona teng, ebe o tla re jale motheo wa ka
nka aha ntlo he e le hore taba ena e ne mo qosa hore a nke nako e ngata a ntse a tjheka motheo a ya tlase ho fihlela a fihlile moo a ka reng ke fihlile letlapeng. Haleluya. O tla tseba hore ntlo ena eo ke e ahang le ha o ka hlameha le ha o ka hlaya metsi a phallang a mangata empa ke a tseba hore ke bolokehile. E ke ya hoholwa ke meya, e ke ya nkwa ke metsi a mangata. Empa motho ya ahanneng ho tjheka ya o foundation ya hae feletseng lehlabatheng ya o Jesu a reng ho a ile ntlo ya hae hodima lehlabathe. Motho yeo o tshikile foundation fela ha fihla letlapeng morena Jesu a boka ya ho e le hore ntlo ya hae e boemong boo ha o tla difefo di ka tsa enkang ya ba ya tsamaya e le hore ha re tshepe o tie ha ntlo ya hae. Ha re tsamaya le modimo ba ratuwa baka re lokela ho ba batho ba tibileng. Nka nako ya hao o tibisa metso ya hao ho modimo. O skebe wa nka nako ya hao ho batla ho hlahella ka pelenyana. Re na le bothata ba batho ba batlang ho hlahella ka pelenyana ba tsejwe empa ba sa ka ba tibisa metso ya bona modimong. Motho ya mong le e mong by nature o tatile, o tatetse hore a phophume a tume ka se itseng mona ka hara kereke. Empa hlokomela hore ho tata wa hao ho ka nna wa o etsa motho ya senang metso. Motho yane ya nkileng nako ya hae a tjheka foundation re tlo dia ho bona hore ho na le motho mona empa o tlo hlokomela hore mohla re bonang hore hela e kare ho na le motho yena a tla hlaya mona motho yeo o tlo hlaya e le motho ya matla ya bileng a tsebang ho emela melekwa efe kapa efe. Ha mo le motho yane a tla hlahella khale a tsebahala phuphuma ba mona ya re ha moya o fihla le o se mokae ga bona metso ya hae hla a bile a ikwella taba tsa hae di fella moo. Nako e nngwe e ke ka re nka bitsa mmeshara ka ga dikereke ke ntse ke bitsa bane hore ke nne ke e be ke re first part ke re second part ke re 10 ke re baso e ka re nka bitsa mmeshara. Lebaka ke hobane ke gola motho la ka dula fatshe wa ithuta hore na ebe ka ga kereke hobane re na le mathata a mangata. Re na le mathata a mangata ka ga kereke hobane re na le batho ba bangata ba hlahelletseng empa ba sena motheo. Le hona ga ba ruti fela re na le baruti ba bangata ba hlahelletseng empa ba sena motheo. Ha se batho ba tibileng ho modimo, ha se batho ba theileng letlapeng, ke batho ba ileng ba tatela ho tuma. Mme a re ha ba tumme ditsoko tsane tsa ho tuma ha di fihla tsa banka tsa ba lahlela kwana. Wa tseba ka nako e nngwe ke hoja ke ne ke tla ngolla batho process ya ba fihla ka kerekeng ebe ke ntse ke re wena teji sena so le shapo sona o ka fetela ho sena, wena teji sena o shapo sona o ka fetela ho sena. Hele hona jwale tjena he re ka o tshepela taba tse thata. Lebaka ke hobane batho ba tatela ho fetela ka pele ba sa ka ba qala morao pele. O la ka bona motho ha kena monyakomane a batla ho feta motho ya mong le ya mong a fetela ka pele a sa ka nka nako ya hae ho iketla atle ho fihlela a fihlile ka pele. Kana ba kentse ke batho ba tse sa utlwahaleng batho o tla di utlwa. Matsatsi a re phelang hona re phela mo ba bana ba sana ba ba kana ba le motsaka ba sana ba kana kana ba le motsaka ba tatile. They want to be called men of God and again to entle ba batla ho tuma ba bitswe ba apostle ba bitswe ba prophet
bo ba bitse ka di-title tseno tsa bona tseno tse fapaneng tseno. Ke ntho tsa bona tse ba di ratang, ha ke nagane le tsona o nkutlwe, ha ke di lwantshe, ha ke nagane le tsona. Motho a ratang ntho wa e rata, Morena Jesu Kriste a boko ya ho. Empa e kare ba ka tataiswa kapa e kare ba ka nka nako ya bona ho shika motheo, e kare ba ka nka nako ya bona ho shika motheo. Mona ke bua le batho ba tatileng modimong, ha wa tata ka phoso, o utlwisise. Empa tsela ya o tatileng ka yona re ko ke o eletse, tsela ya o tatileng ka yona modimong e re ho wena o lokela ho tata jwalo ha o cheka foundation ya hao. Haeba o tatile modimong, ho na le ntho tseo batlang ho di etsa, ho na le ntho tseo batlang ho di fihlela. E re ke o eletse tsa mo tata jwalo o cheka foundation ya hao ho modimo, ene o tlo hlokomele ho cheka foundation e tatileng. E ka nna ya o nka hore masiu a mangwe a nke o sa wa bala, empa o shebane le modimo. Modimo wa rona ha selo ho bua nnete, modimo wa rona ha se modimo o diehang. Ha a bona pace o tsamayang ka yona, o tsamaya ka yona. Batho ba re modimo wa dieya ke hobane ke batho ba dieyang, mme modimo o tsamaya ka pace ya bona. Batho ba batlang ho tata, modimo o tsamaya ka pace ya bona. Ha ba hokahane le modimo ya ho tata. Morena Jesu o tsamaile barutwa ba hae le motse tharo, ba pholoswa ka selemo seno sa pele. A tsamaya le bona le mo sa pele ba pholositswe, a tsamaya le bona le mo sa bobedi. Ka le motse tharo ya ba Jesu o sa tshepela batho bana hore ba ka etsa ntho eo a entseng. Ke baruti ba bakae bao e kareng o na le dilemo tse tharo o pholositswe, ba tshepela hore o ka etsa ntho eo ba e etsang? Ke baruti ba bakae ba ka kore ba tshepang hore dilemo tse tharo a o tataisa o ka etsa ntho eo a e etsang? Ba tena re moruti ka dilemo tse tharo ba fokola. Lebaka ke hobaneng baruti bana ba tlo bona o ntse le ngwana le ka mora lemo tse 10, ba tlo bona o ntse le ngwana le ka mora lemo tse 15. Ene re ko jwetse ha ba fose. Lebaka ke hobane pace ya ba tsamayang ka yona le modimo ke ntho nka ka e bitsa ntho twa speed, mme ba utlwa tsela yeno wena ya batlang ho tata ba re o sa le ngwana ya mahanyane hobane rona gale re tsamaya tsela ena. Jesu a tsamaya le batho lemo tse kang ya re ha tloa mona re he banna le shapo le ka tsamaya la le etsa mosebetsi, tsamayang ebile le pele a ba siya o na santsa ba Roma ga ko tsamayang le bang, ga ko tsamayang in 3 years time. Morena Jesu Kriste ya boko ya ho ene ha o ka wa ithuta hore na ntho e tsatseng we batho bana ka lemo tse tharo ba tlaile ho fihlela ditaba tse nna ke feng. Ke hobane batho bana ba nkile nako ya ngata le Morena Jesu, mme ya ba metso ya bona kapa motheo wa bona o ntse o teba. Nako ya ngata ya ho tsamaya le modimo e etsa hore motheo wa hao modimong o nne o tebe. Hallelujah. Sebakeng sa lona batho ba tatileng, ha ya tata batho ba batjha haholo, ha ya tata ka phoso. Le tatile hantle ebile pace ya lona e sharp, skebela die ho hang hobane le tla phapama le sele le makheko. Le batho ba itseng ha ba re ba tata mona ba thijwa hore butle e mahanyane ba phapama le makheko. E mong o bona hore ke ya nene ko ona ya Bible school a le modi 50 na nka hana Bible school ke le 50 years nka hana ke le kheko mos ke tlo etsang le mo tse tharo Bible school ke le 50 51 52 53 motho wa le 53 o kgathetse sentse re tlameha ho mona hore na
re mo phusha jwang jwale wena kona o qalang ka 53 anyway ge ke di tloela ke tla tsa ba tsona ha o tatile o tsamaya le Modimo ho na le ntho tseo batlang go di fihlela batho ba nang le habe ya jalo ka nna ke bua le lona batho ba nang le habe ya jalo ka nna nna sa ke rata ho ipona ke fihletse ka ile Modimo ke rata ho ipona ke fihletse boemong bo e tla re ha ke eme tjena ebe Modimo o bua ka hare ho nna ebe ke bua kore ha ke tsebe na le tlang kutlwa empa mamela ke fihletse boemo bo tjena e re motho ha hlamane ni ebe ke ho yena motho a ne a tsamamane Modimo ho yena o tlo mothusa motho a ne a tsamamane Modimo ho yena o sokolowe ba no tla shwa kore ke batla ho fihlela boemong bo ke tla bua ntho e tsang go Modimo kore nthana ya boprofeta bona bo tla ipotsa hore na motho yo yena e le go Modimo o dula a le a fufia ka le yena that's my intention ya go tsamaya le Modimo ke batla ho fihlela boemo bo e tla re ha ke ntse ke bua tjena ke le ka raputso ye kgolo feta ena ke ntse e re ga fangkgedi e re ha ke ntse ke bua mane ho fole motho mane e mong a tswa ke le temona monana ke sa ka senya nako ya hore ne ke re jalo ke nako go ke tlo le rapella ka lebitso ke be ke challenge ke batla ho fihlela ntho tse fela ile ntho tse ke batla go di fihlela di nkemisa hlooho bane di ntloka hore ke lo nka nako e ngata le Modimo mme le fela ke ntse ke nka nako eo ke ntse ke nka hona le tjena I'm sorry to say to myself ba ke tla lora go fihlela ke shwele mogana Jesu Kriste ya go ya ho okay baratuwa ba ka ha re tsamaya le Modimo re hloka ho ba batho ba ka mindang metheo ya rona le Modimo batho ba binang pele o ka wa tuma ka pina a o kobele sesa ya ho tuma ka o tsamaya le Modimo ebile ntho ke ratang ya o tsamaya le Modimo ke hore hangata o ke o tuma hobane o tuma le konutong le Modimo batho ba dia ho tseba o kobele sesa yeno ya hore mare Modimo hanka ka tuma o tsamaya le wena e re mare ke tlo tuma ho batho ke be ke na le sephiri le motheo o ntshwereng batho ba ratang ho letsa batho ba ratang ho tuma ka ho letsa ke a le qholotsa a kobele sesa ya hore ke batla hore nke ke lo etsa motheo wa ka le Modimo ntheo ye o hloka hore o be le sephiri se tibileng le Modimo okay all right baratuwa ba ka re hloka ho ba le motheo o tibileng le Modimo ha ke tsebe na o labalabela eng mare ntho eo e labalabelang ho Modimo e hloka motheo ntho efe kapa efe eo e labalabelang ho Modimo e hloka motheo nna ke mongwe wa batho ba batlang ka tsatsi le Modimo kore ha ke itore ke le monna a Mosotho a tsamayang fela tjena kore monna a Mosotho ke itora ke le monna a Mosotho ya entsang impact maphelong a batho ka tsela ya semoya le ka tsela ya nama kore ho kobele magolonyana a batho ka kareng batho bana malapa a bona a phediswa ke nnana that's my intention ho tsamaya le Modimo mme ntho eo ha ile jalo e nthoka hore ke tsamaye ke lo batla Modimo e le hore Modimo a tla mphe bohlale ba hore ke tle ke fihlele taba eno ntho efe kapa efe ya o e labalabelang ya o batlang hore Modimo a o thusa yona tsamaya o yo ba le motheo tsamaya o lo shika foundation tsamaya o yo ipha nako le Modimo e tle re ntho ya ha o le ka go yona ho fihla ditsokotsane o se kebe wa empa ntlo ya o e aileng e mamelle mathata ohle e tile re na le bothata ba batho ba aileng dintho tse ntle empa ntho tse ntle tse ba di aileng ha ho qala ho fihla meya fela di a wela batho ba entse di emahale tse ntle fela di emahale tsa bona tse ba di entseng ha dina guarantee ha dina quality ke batho fela tjena
mogana Jesu Kriste ya boko ya ho baratuwa baka molaetsa nona o ne ke tlo rega tsa nna no motelele empa ntumella go qetelle monana ke o sie monana ha ke a o rega re lokela ba batho ba nang le motheo ho Modimo re lokela ho ba batho ba nang le motheo ho Modimo re be batho ba ka utlwang ditaba tsa Modimo ha re tloha bona re lo tsamaya ka tsona re yo etsa ka tsona re se ke ga batho ba utlwang fela ha ba qeta utlwa ebe ha ba etse letho mamela ko ruta taba ena batho ba utlwang taba ba bile ba phiella ho etsa ka yona hangata ha se batho ba ahlolang na o nkutlwile hangata ha se batho ba ahlolang empa ke batho ba tsebang hore letsatsi le letsatsi ke ntse ke lokafatswa ke Modimo le ha ngwane se mong a sele flopo ke re ho yena Modimo o isile tjena o ntsa le ka o etsa mme o mo thuse a etse ke batho ba etsang bano empa batho ba utlwileng empa ba sa etse wa tsebana ba tsebala ka hore ke motho ya ka memorizing di-verse tsa Bibele kaofela ha tsona a di tshwara kaofela ha tsona ya re ha o etsa eng a o bata ka yena ya re ha o etsa eng a o shapa ka yena ha o ka go latella bophelo ba ye ha etse le ha isele ka ile nngwe ya di-verse tseno Modimo a re thuse ke batho ba dutseng mane ba tsebang go tshwaya ba tsebang le a hlola ba bang fela ke ya ba tshwarela le bona ke hobaneng ha bana motheo lebaka ke hobane ha o theya ha o ntse o seka foundation Modimo o tlo o ruta hore ha o bobebe Modimo o tlo o ruta ho mamella ba bang Modimo o tlo o ruta hore o thuse ba bang le bona ba tswele pele le Modimo ha o tsamaya le Modimo o ipha nako le Modimo Modimo o thotla boena Modimo o ntsha boena bona I myself and I Modimo a ntsha ka ho wena le ha hore batho ba tsotelle Modimo a ntsha ka ho wena a be ntsetsa myself and I le batho ba ke ba tsotelle nthano ke sign ya hore ha o so tsamaya le Modimo ha o so ka o shika foundation ha o so iphe nako le Modimo Modimo a tlhotle boena bona bo too much ka ho wena me ke rapela go Modimo a o thuse Modimo a o thuse baratuwa ba ka ha re le kereke ya Modimo re hloka Modimo a re thuse re be batho ba nang le motheo tse ding tsa mabaka a etsang hore ebe re qala dithuto tsena tseo re di qala mona tshebeletsong mona ke hobane re hloka batho ba nang le motheo ho Modimo e re ha o tswa ka monyako ono o tsamaya o ba le motho ya tibileng le Modimo bogana Jesu Kriste ya boko ya ho ha o hloke ba motho ya tibileng ho tsamaya le batho empa o hloka ba motho ya tibileng ho tsamaya le Modimo tsela eo o tsamayang le nna ka yona o se ke wa iketsa motho ya tibileng eng ka mo tshepang empa Modimo a sa o tshepe I better not trust you but Modimo ena o tshepe nna ho molemo ha ke sa o tshepe empa Modimo ena o tshepe ho feta hanka ka